Oke, sahabat Akoba Channel, hari ini kita akan mengganti keyboard laptop Acer Slim 3 tipe A31432 ya. Ini laptopnya sudah saya bongkar, jadi kita motong nut atau klem yang berada di plat penyangga ya. Karena di bawah plat penyangga ini nanti kita juga akan memotong klem-kleman yang nempel di keyboard. Oke, sahabat Akoba Channel, hari ini semoga sahabat Akoba Channel dalam keadaan sehat dan walafiat semua ya. Oke, kita simak. Hari ini saya akan motong dan mengganti keyboard laptop Acer Slim 3 ya. Kita potong dulu nut-nutnya ya, sahabat Akoba Channel. Oke, di sini saya sudah selesai memotong klem atau nut-nut yang menempel pada plat penyangga. Jadi kita gunakan obeng mince untuk mencongkel bagian pinggir plat penyangga ini. Kemudian kita lepaskan dari frame bodi atas ya. Oke, ini kita, karena di bagian pinggir ini masih agak keras ya, agak ketat bagian plat klemnya ya. Ini kita congkel. Oke, kita tarik ke atas. Ini kita masih congkel. Oke, ini udah bagian pinggirnya udah lepas semua ya. Jadi tinggal kita tarik aja kalau udah lepas klem-kleman bagian pinggir di plat penyangga ini. Oke, di sini kita lepaskan lagi, ada lem-lemannya ya. Oke, ini udah bisa kita tarik ya, karena klem-klemannya udah lepas. Ini ada yang bengkok, kita ratakan dulu biar nanti pas pemasangan ke frame bodi atasnya juga rapat dan rata ya, sahabat Akoba Channel. Nah, sekarang kita mau lepasin keyboard dari frame bodi atas. Karena klem-klemannya udah kita potong ya, jadi kita mudah sekali ya untuk narik keyboard ini dari frame bodi atas. Mungkin hanya ada berapa 1-2 klem-klemannya yang masih nempel di frame bodi atas. Oke, ini kita gampang dan mudah sekali ya. Ini ada nut yang masih panjang, jadi kita potong lagi. Ada yang masih nyangkut di frame gitu ya, jadi kita potong. Ini sangat mudah sekali untuk ngelepasin keyboard yang berada di frame bodi atas di bawah plat penyangga keyboardnya ya. Oke, sekarang kita ganti dengan keyboard yang baru. Ini kita mau pasang lagi keyboard yang baru di frame bodi atas, dan saat pemasangan, nah, di saat kita memasang keyboard ini ke frame bodi atas, diusahakan rapat dan nimbul ya di bagian frame bodi atas. Kemudian posisi keyboard benar-benar rapat dan kuat nempelnya di frame bodi atas, karena keyboard ini bakal dipencet dan ditekan. Jangan sampai
lepas ke bawah gitu ya, atau tidak nimbul di bagian frame body atas. Nah, di sini kita akan coba rapatkan dulu. Kemudian di sini saya menggunakan solder untuk merapatkan antara keyboard dengan frame body atas. Yang pertama kita usahakan untuk menempelkan bagian pinggir-pinggirnya ya. Nanti baru kita rapatkan di bagian tengah, karena di bagian tengah itu bakal turun, karena di bagian tengah ini banyak keyboard yang harus kita rapatkan dan nimbul di bagian frame body atas. Oke, di sini kita mulai lagi menempelkan ya, dengan melelehkan bagian nutnya atau klemnya. Semoga keyboard yang kita pasang ini rapi ya. Setelah saya perhatikan tadi rapi dan nimbul di bagian frame body atas. Oke, kita pasang plat penyangganya, kemudian kita rapatkan plat penyangga dengan frame body atas. Oke, kita rapatkan dulu, nanti baru kita solder lagi. Ini kita solder dulu bagian klemnya dengan frame body atas. Oke, sudah rapat ya. Kita langsung panaskan klem-klem ini dengan solder panas, kemudian kita pencet dan kita tekan ya. Nah, di saat kita memasang plat penyangga ini, kita betul-betul posisinya nempel dan rapat dan tidak goyang ya. Kita usahakan rapat dan tidak goyang, karena di saat keyboard kita pencet dari atas, otomatis plat penyangga ini goyang dan bisa menyentuh bagian mainboard di laptop ya. Jadi kita pastikan ini benar-benar rapat dan tidak goyang. Nah, di sini kita lihat dulu keyboardnya nimbul nggak di bagian frame di atas. Oke, ini hasilnya tombol dan itu ya nimbul ya di bagian frame di atas. Nah, di sini kita lihat masih ada yang kurang nimbul, jadi kita bisa tekan, kita rapatkan lagi di bagian tengah. Biasanya sering goyang. Nah, di sini kita betul-betul merapatkan bagian tengahnya dengan nut frame body atas atau klem frame body atasnya. Oke, kita rapatkan dulu ya sahabat Jakob-Channel. Oke, ini kita lihat aksinya bagaimana, karena sudah kita pasang plat penyangganya dan rapat ya. Dan ini hasilnya sahabat Jakob-Channel ya. Nanti kita pasang maupun ini udah bagus ya. Oke, di sini saya sudah merakit maupun lagi setelah kita barusan mengganti keyboardnya ya. Karena ada video yang saya penggal karena error ya, hasilnya tidak bagus, dan saya di sini menampilkan setelah kita pasang keyboardnya di frame body atas, langsung kita rakit lagi mobonya. Oke, di sini sampai di sini sukses kita mengganti keyboard Acer Slim 3 tipe A31432 ya sahabat Jakob-Channel. Dan sahabat Jakob-Channel bisa menjadikan video ini sebagai tutorial bagaimana mengganti keyboard di rumah sendiri ya. Dan keyboardnya bisa pesan di online atau di toko offline ya, toko komputer yang offline juga yang terdekat dengan sahabat Jakob-Channel gitu ya. Dan bagi sahabat Jakob-Channel yang baru menemukan channel ini, langsung saja di like, komen, dan subscribe ya, dan bagikan di sosial media sahabat Jakob-Channel. Semoga ini bisa membantu teman-teman atau sahabat Jakob-Channel cara mengganti keyboard laptop Acer A31432 ya.
Oke, baiklah sahabat Dakoba Channel, di sini saya sedang rakit lagi ke versi semula. Kita tes. Ini keyboardnya jalan ya. Kita masuk ke menu BIOS. Oke, ini aman ya. Oke, karena tadi kita udah tes laptopnya nyala dan kita tes keyboardnya masuk ke BIOS nyala dan bisa digeser, gusur atau panah ke bawah ya. Jadi kita rakit, kita pasang baut body lagi, dan tadi kita ngetes tanpa pasang harddisk karena laptop kita langsung shutdown, bisa merusak kondisi harddisknya. Oke, sekian dan terima kasih buat sahabat Dakoba Channel. Simak terus dan tonton terus video yang saya upload, semoga bisa membantu dan bermanfaat buat sahabat Dakoba Channel. Terima kasih.